Беслӕны стадион Пищевик куы сног кӕной, уӕд та дзы ӕмбырд кӕндзысты спортуарзджытӕ. Ам цӕудзӕн 2000 адӕймаджы. Тренировкӕгӕнӕн бынӕттӕй уӕлдай дзы сараздзысты массажы уаттӕ ӕмӕ нырыккон тренажерон зал. Куыстыты уавӕр сбӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Пищевикы стадионы тыххӕй Беслӕны алчидӕр зоны, горӕты фӕзынд 1934 азы. Нартхоры комбинат кусын куы райдыдта, уӕд. Кӕддӕр бынӕттон спортуарзджытӕ иууылдӕр ӕмбырд кодтой ам. Уый фӕстӕ стадион заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Бирӕ азты дӕргъы йӕ рацарӕзтӕн ӕхца нӕ уыд. Фӕрӕзтӕ ссардтой ацы аз. Куыстытӕ райдыдтой мартъийы. Сарӕзтой дзы уадзӕн пункт, фидӕны ног стадионӕн фӕзуат дӕр бацӕттӕ кодтой. Уӕдӕ канализаци дӕр ауагътой, проект у егъау. Помимо поля здесь будет крытый зал, вот который сзади меня как раз находится, металлоконструкции собирают. Там будет зал, и здесь также будут раздевалки, будут массажные комнаты и, ну, вся инфраструктура, то, что надо для стадиона. Беслӕны футбол уӕлдай тынг уарзынц чысыл спортсментӕ ныртӕккӕ архайынц стадионы фарсмӕ цы фӕз ис, уым. Ног стадионмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Слышали то, что он будет большой, 2500 человек вмещение будет. Будут тренажерные залы, как нам говорили. Будут раздевалки большие. В принципе, будет все, что нужно для занятия этим спортом. Стадионы бынат уыдзӕн 2000 адӕймагӕн. Йӕ алфамбылай фӕзындзӕн рухсгӕнӕнтӕ. Байтаудзысты дзы цъӕх кӕрдӕг. Объект аразынц Беслӕны райрӕзты генералон пъланмӕ гӕсгӕ. При организации перечня мероприятий социально-экономического развития города Беслан, естественно, учитывались прежде всего возрождение социальных объектов. Долгие годы стадион «Пищевик» не эксплуатировался, потому что необходима была глобальная реконструкция данного объекта. Таких средств в районе не было, поэтому объект был включен в тот самый генеральный план города Беслана, и на данные цели были выделены средства федерального бюджета. Специалисттӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ объект хъуамӕ сцӕттӕ уа ацы аз. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.